Einmachen. Haddest du Oding? Haddest du Oding? Wieso maulst du eewig? Wie könnt einmal normal guten Abend sagen? Oh, jetzt kommt der auch noch. Jetzt hat doch der schon gereicht. Das ist so ein kleiner Wicht, aber nachher noch so groß, der große Max machen, aber net gescheit guten Abend sagen können. Das gibt's doch net. Das regt mich auf. Da lupft's mir den Hut, verstehst? Bevor ich da auch richtig guten Abend sagen kann, regt's mich auf. Weil, wenn ich das hör, angenagelt, angenagelt, kannst du net einmal, wenn man unterwegs ist, in einem verständlichen Deutsch einen schönen guten Abend sagen? Glaubst du, du regst mich auf? Ja. Alle Männer hocken da und halten Gosch. Ja. Alle. Ja, ja. Und der Mei muss goschen. Nein, du, hast auch so einen tauben Siech mitgenommen. Ja. Du goschest doch die ganze Zeit. Die Leute haben einen Haufen Eintritt zahlt, also müssen sie doch auch etwas verstehen können. Ah, ja. Nicht. Hast du die Eidäpfel dabei? Guck, schon geht's weiter. Grad versuch ich dir das zum Erklären. Weib, das heißt nicht Eidäpfel, das heißt Kartoffel. Oh, jetzt tut er auch noch, wie wenn er Hauchdeutsch kennt. Das tut er bloß, weil die Krauskopfe da sind, weißt? Ja, nein, weißt, wie soll ich jetzt sagen? Ich würde mich gern mit dir geistig duellieren. Aber ich sehe, du bist unbewaffnet. Das kennt täuschen. Ja. Jetzt lauf zu. Du, ich sag immer, Herr, bewahre uns vor Blitz, Hagel und bese Weiber. Ist doch wahr. Mein Mann, das ist ein Kerl wie em Herrgott sei Gaul. Und das ist der Esel gewesen. Du, wenn der eine Pizza wär, dann tät er Margarita heißen. Weil die Sell hat auch nix drauf. Oh ja. Heimat, weißt, jetzt bin ich auch schon hunz, hey, du, wo soll ich diesen Kartoffelsack hinstellen? Oh, halt auch aber da her. Also, na, stellen da her. No, nicht da. Wieso denn nicht? Gut, du bist doch ein Taub. Du hast gesagt, ich soll ihn eben hinstellen, na, stellen da, ne? Du, das hat mir jetzt geschlaucht, das mit dem Kartoffelsack. Du, jetzt kann ich noch bald nimmer. Was heißt da bald? Ja, ich denk, bei dir ist schon lang so weit. Ja, du, da siehst du mal, ich bin doch bloß der Hausknecht mit Familienanschluss, ja? Du, mein Weib unterstützt mich in all ihren Entscheidungen, in all ihren. Ja? Also, mein, eins ist gewiss, mit dir verliere ich noch meinen Verstand. Oh, Weib, da musst du aufpassen. Kleinigkeiten findet man ganz schlecht wieder. Also, aber was ich dir auch verzählen will, du, weißt du, was dieser Eidäpfelsack kostet hat? Ja, du hast ihn doch gebracht. Du, das war, den hab ja ich gebracht. Ja, nein, du, 15 Euro hat der Eidäpfelsack kostet. Ja, du bist ja ganz bache. 15. 15 Euro für das bissle Eidäpfel. Ja, ja, ja. Ha, ich hab ihn schon in de Händ gehabt, was hätt ich denn tun sollen? Aber du, der Huberbauer hat gesagt, weibliche Eidäpfel wären günstiger gewesen, aber du häbest ja unbedingt männliche wollen. Gibt's da einen Unterschied? Ja, freilich, es gibt eine mit Sack und eine ohne. Jetzt lauf bloß deine Strecke, gell? Oh, oh, ganz ruhig bleiben, Weib, sonst. Nein, ich bleib nicht ruhig. Das regt mich auf. Und das regt mich auf, dass ich mich aufreg. Verstehst? Nein, verstand ich net, aber das ist auch egal. Also, ich tät sagen, ich tät sagen, du hältst jetzt Gosch, nimmst den Sack und treibst ihn in die Küche hinaus. Du, etwas, was du zum Wein, aber niemals zum Weib sagen darfst. Nix Besonders, aber zum Kochen langt's. Lauf jetzt bloß zu. Ja, du, nur selbst wenn ich den Kartoffelsack naustragen möcht, ich könnt das gar nicht mehr. Warum nicht? Ich hab Rückenschmerzen. Ah, ja, ja. Von war, wie du Rückenschmerzen hast? Du, mir sind schon zu viele Leute der Buckel nagerutscht. Du, jetzt Händ aus dem Sack raus und trag den Sack raus. Ah ja, no, sag ich doch. Mir sind Leute egal, verstehst du? Weißt, ja. Mein Mann, der hat vom Sofastragen Rückenschmerzen. Weißt, der ist im Bumsalter. Was bin ich? Der kommt heim, straget aufs Sofa, bums, ist er weg. Siehsch jetzt des, i bin e glücklicher Mann. I brauch koin Google. Mei Weib weiß alles besser. Ja. Alles. I weiß sogar, dass du schun in de Wechseljohr bisch. Wieso des? Weil d' Zündschnur eigrostet isch. Du, also i moi eifach, der Herrgott hat die Fraue erschaffe, um uns Männer in de Wahnsinn zum treibe. Du, es gibt Männer, die befassen sich ein Leben lang damit, das Wesen einer Frau zum verstande. Wieder andere befassen sich mit weit weniger schwierigen Dingen, wie zum Beispiel der Relativitätstheorie. Ha ja. Könne mer jetzt aa so seckeldumm uffschwätze? I sag's doch bloß, ja. Was tust du eigentlich? I muss jetzt in die Apothek, i hab jetzt koi Zeit mehr. Wieso gehst du in die Apothek? Weil i e ganz trockene, schuppige Haut hab. Bei dem Wetter. Weib, des isch bei Drache immer so. Ja. Nimm de Sack mit und gang. Ja, der Frosch, der sagte nie ein Wort beim Gequake seiner Alten. Als sie der Storch am Kragen packt, da hat er auch sein Maul gehalten. Lauf jetzt bloß zu. Ja, jetzt lass mer de Sack stoh, oder was? Ja, freilich, ja. Glaubst du, des noch tragen, halt selber naus, aber so sind Männer, gell? Da kochst du als Frau allewei, maule dun se ja, gell? Da mach i immer Eidäpfelsalat, also Kartoffelsalat. De eine Dag maulet mer, heit isch er seuchnass, de andere Dag maulet er, heit isch er furztrucke. Aber i sag immer, i koch halt, wie i kann. Wenn's d' Sau et frisst, na kriegt's der Mann.